Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ та уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. 2015 азы нӕ хицауады чиновниктӕй ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр разындис ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ивгъуыд азмӕ бакуыста 2 милуаны ӕмӕ 722 000 сомы бӕрц. Йӕ фӕстӕ цӕуы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис, уый бакуыста 2 милуаны ӕмӕ 476 000 сомы бӕрц. Ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр чиновникты ртигоймӕ ма бахаудис вице-премьер Томайты Ирбег дӕр. Ивгъуыд азмӕ бакуыста 2 милуаны ӕмӕ 103 000 сомы бӕрц. Ӕппӕтӕй мӕгуырдӕр та разындис ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Кокойты Виталий, бакуыста 315 000 сомы бӕрц. Парламенты депутаттӕй та 2015 азмӕ ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр сси Зассеты Тельман. Ивгъуыд аз бакуыста 41 милуан сомы бӕрц. Йе фтиӕгтӕ азмӕ фӕфылдӕр сты дыууӕ ӕрдӕг хатты. Уымӕй уӕлдай ма иннӕ азимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр бакуыста Демыраты Барис. 38 милуан сомы бӕрц. Авд депутаты та дзы цалдӕр азы дӕргъы цӕрынц 12 миныл, фӕлӕ сӕм уыимӕ ис цалдӕргай хӕдзары ӕмӕ иномаркӕтӕ. Футболон клуб «Алани» фӕуӕлахиз Петербургы «Зенит»-ыл 6-5 хыгъдимӕ. Афтӕмӕй «Алани» рацыдис футболӕй Уӕрӕсейы Кубокы финалмӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг «Алани» ӕрдӕгфиналы фембӕлдзӕнис мӕскуыйаг «Динамо»-имӕ. Не мзӕххонты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй куы фехъусӕм, уӕд нын вӕййы тынг ӕхсызгон. Айразмӕ та Уӕрӕсейы Хъахъхъӕнынады министрады радзырдтой, Ирыстоны ӕфсӕддон Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы хъайтардзинад равдыста, уый тыххӕй. Медицинон службӕйы дӕлбулкъон Махъоты Хазби карз тохы рӕстӕг бахъыгдардта рӕмудзынӕн ӕрмӕг. Фӕлӕ йӕхимӕ куы рцыдис, уӕд ӕвӕстиатӕй равӕрдта ӕфсӕддон госпиталь ӕмӕ баххуыс кодта цӕф адӕмы ӕдас бынатмӕ ракӕнын. Йе руаджы эвакуацигонд ӕрцыдысты 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. 120-ӕн та дзы Махъоты Хазби йӕхӕдӕг бакодта фыццаг медицинон ӕххуыс. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы скъолаты иу ахуыры къуыри райдайдзӕнис Уӕрӕсейы тырыса сисынӕй ӕмӕ гимнӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ бӕстӕйы рухсады министрады. Хъуыдыимӕ сразы президент Владимир Путин дӕр. Кинохроникӕйы студи федералон исбонадӕй рахиздзӕнис ӕмӕ ныр уыдзӕнис республикӕйы бӕрны. Уый тыххӕй указ бафыста нӕ бӕстӕйы президент. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн Уӕлахизы бонмӕ балӕвар кӕндзысты иухаттон фиддонтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй ӕххуысы бӕрц уыдзӕнис ӕнӕхъӕн 15 000 сомы бӕрц. Фидын сӕ райдайдзысты ӕвдӕм майы. Уӕлахизы боны парады ацы аз бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ архайдзысты ӕрмӕст 1200 ӕфсӕддоны, стӕй техникӕйы 15 иуӕджы. Райдайдзӕнис райсомы дӕс сахатыл ӕмӕ ахӕсдзӕнис 45 минуты. Парады фӕстӕ горӕты сӕйраг уынджы ацӕудзысты ӕнӕмӕлгӕ полчы архайджытӕ. Ацы къуыри Заманхъулы ӕрцыдис ӕвирхъау цау. 15-аздзыд сывӕллон фӕци дыууӕ нӕлгоймаджы быцӕу амӕттаг. Дыууӕ ӕмхъӕуккагы фӕхыл сты ӕмӕ сӕ иу иннӕуыл цалдӕр хатты фехста дробовиккӕй. Нӕмгуытӕй иу суадис, ӕхсгӕ цы нӕлгоймаг кодта, уымӕн йӕхи фыртыл. Сывӕллон дӕр хылгӕнджыты раз лӕууыдис. Дыууӕйы дӕр цӕфтӕй аласта рынчындонмӕ, фӕлӕ сывӕллон нӕ аирвӕзт. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!